Oi, tere! Ärge pange tähele, mul on siin praegu aiatööde aeg. Nagu iga aednik hästi teab, siis selleks, et porgand oleks jäme, et uba oleks pikk, selleks tuleb kõvasti vaeva näha. Tuleb kaevata, rohida, riisuda ja loomulikult ka väetada. Kui tahad saaki saada, tuleb palju tööd teha. See õunapuu siin, see on Euroopa Liidu majandus. Teie vaatate seda praegu eemalt ja näete kohe, et sellel puhul pole häda mitte midagi. Ta on isegi suurem ja kõrgem kui ükski teine maailma majandus. Suurem isegi Hiina või Ameerika Ühendriikide majandusest. Aga kui te nüüd astute sammukese lähemale, ja tulge. No parajalt lähedale ja julgemalt, tulge. Siis te näete, et see puu, Euroopa Liidu majandus, kannab kenasti vilja. Ja neid vilju meie Euroopa Liidu kodanikud ka mõnuga nopime. Tänu Euroopa Liidu majandusele on Euroopas maailma kõige kõrgem elatustase. Sotsiaalsed tagatised vanematele inimestele, parem haridus, tasemel arstiabi, turvalisem elukeskkond ning tasuvamad töökohad. Aga nüüd ma palun teil astuda veel lähemale. Päris nina vastu ekraani kohe. Ei, ärge kartke, suruge. Ja väga lähedalt vaadates näete te, et Euroopa majandusel ei lähe täna kõige parem. Ta ei kasva enam nii uhkelt nagu varem. Teiste piirkondade majandused on viimastel aastakümnetel olnud kiirema kasvuga. Me oleme Euroopa majanduse natukene unarusse jätnud ja ta vajaks kindlasti siit-sealt sättimist, et see taas kasvama hakkaks. Näiteks majanduse väetis, investeeringud on Euroopas ikka veel 15% madalamad kui enne majanduskriisi. Samuti ei ole majandus uuenenud nii kiiresti kui võiks. Nüüd on meie ülesanne suunata majandus uuesti tõusule ja värskeid kasve ajama. Selle on enda tähtsaimaks eesmärgiks valinud ka Euroopa Komisjon. Taastada Euroopa majanduskasv, luua tasuvaid töökohti ning investeerida sellesse, et Euroopa majandus oleks moodsam ja hoogsam. Selleks väetatakse Euroopa Liidu majandust uute investeeringutega. 3 aasta jooksul investeeritakse Euroopa majandusse tervelt 315 miljardit eurot. Väga hoolega vaadatakse, et kõik investeeringud aitaksid kaasa pikaajalisele majanduskasvule ja et nende eest ei ehitataks tarbetuid objekte, mille käigus hoidmine hiljem üle jõu käib. Euroopa majandus peab olema tunduvalt konkurentsivõimelisem kui seni. See tähendab, et tugevdada tuleb just neid harusid, millel on suurem tõenäosus kasvada. Selleks arendab Euroopa Liit jõuliselt digitaalset ühisturgu, edendab energialiitu ning arendab ka kapitaliturgu. See ühine kapitaliturg tähendab, et Euroopa ettevõtjatel, eriti keskmise suurusega ja väiksematel ettevõtetel, on võimalik häid ideid ära teha ja tasuvaid töökohti luua. Suurem majanduskasv ja konkurentsivõimelisem Euroopa majandus tähendavad ka seda, et Ida-Euroopa riigid ei ole enam jõukatest Lääne-Euroopa riikidest nii palju maha jäänud. Ja see vahe on kiiresti vähenenud ja ta väheneb veelgi. Ka meie inimeste sissetulekud ning tulevik sõltuvad sellest. Euroopa investeeringute abiga saame meie endale tugevamad ettevõtted, moodsamad töökohad ning paremad ühendused kogu Euroopaga. Vaat see oli õige hoog ja täpselt selline olgu ka Euroopa majanduse hoog.